Kama arsalna fikum rasulam minkum. Kaya oleh ngutus ingsun. Jadi ngendikane Allah fala takhshawhum wakhshawni wa yutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Perpindahan Ka'bah ndadekno polemik. Kowe aja wedi wong Yahudi Nasrani tapi wedi ning aku wa yutimma ni'mati 'alaikum. Lan supaya aku nyempurnakno ingsun nikmate ingsun 'alaikum. Lah termasuk nyempurnakno nikmat kama arsalna. Kaya oleh ngutus ingsun muta'alliqun kama arsalna ku ta'alluq bi utimma lan lafat utimma. Termasuk nyempurnakno nikmat yaiku kautuse rasul fikum ing dalem sira kabeh. Ingsun ngutus rasulan ing rasul mingkum kang saking sira kabeh yaiku bangsa Arab. Muhammad rupane Muhammad. Yastu ingkang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ingsun. Wa yuzakkikum lan bersihna sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh alkitab ing kitab al hikmah lan Rasul diutus itu kanggo maca ayat bersihno mulang kitab wal hikmah wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul ing sira kabeh malam takun ing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Fakuruni mongko ilinga sira kabeh ni ingsun bisolati lan salat wa tasbih wa azkurukum mongko eling ingsun kum sira kabeh. Ila den ucapno apa ngene makna te maknane kauluhu fadkuruni ngene ujazikum kowe nek eling aku ujazikum mongko males ingsun bumi sira kabeh. Wa fil hadis andam hadis anillah sangi Allah taala hadis qudsi man takaroni fi nafsi uti sapa wong eling sapa man ingsun fi nafsi ing dalam atine man takar tuhu fi nafsi mongko eling ingsun ing man fi nafsi ing dalam date ingsun. Wa man takaroni fi malain sapa wong eling sapa man ingsun fi malain ing dalam depan umum ngarepe wong akeh malak ku anggere malak-malak ngarepe wong akeh zakat tu mongko eling ingsun ku ing man fi malain ing dalem kelompok khairin ingkang luwih bagus min malaihi timbang kelompok wong dina eling aku ning ati tak eling ning atiku dhewe ketika Allah nak eling ning depan umum tak sebut di depan umum waskuru lan syukur sira kabeh limare ingsun wala takfurun aja ngafiri sira kabeh ning ingsun ngafiri Allah termasuk bil maksiat lan maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman istainu gawe tulung sira kabeh ala akhirah ing atase urusan akhirat. Bisa beri lan sabar salat lan salat. Dina njaluk pertolongane Allah urusan akhirat bisa beri lan sabar salat lan salat. Inna wa satamna Allah ma'sabirin serta ada sing sabar-sabar kabeh. Coba wong saiki urusan dunya sing dipertaruh urusan akhirat. Dadi njaluk njuk dhuwit nglakoni salat. Dadi barang dunia dipertaruh sampai akhirat tapi orang walian golek duit demi iso salat apik artine dunia dikanggo akhirat saya diwalek napa golek duit nganggo apa salat. Ora Imam Suyuti komentaris sederhana ya ayyuhalladzina amanu ista'inu jaluk tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat bisa beriklan sabar salat. Jadi pokoknya kita sebisa mungkin Mas Bro nganggo dawuh Sabtu Qadir. Jadi kalau Sabtu Qadir menyangkut nikmat itu duwe kaidah umum la takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Mungkin nak sampean bisa manakiban ro. La takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Fa innan nikmat wasilatun ilaika bil ismah. Istalab taha amlah. Kula kon istalab taha amlah. Wal balwa halatun bika wa ingkarih taha. Jadi la takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. La takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Wala tafal balwa kowe ora usah kepengin tolak bala. Iki tengene malaikat wonten. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Mergo nikmat iku mesti teko ning kowe atas nama bagian. Istalat ta amra cek mbok tarik cek ora. Artinya kita berkeinginan mendapatkan atau ndak ini sudah istalat ta amra. Wal balwa halatun bika jenenge bala. Iku wis tinggahe kita artinya khase manusia untuk bala. Wa ingkari ta fasallim lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Olane kabeh seranane Allah yaf'alu ma yasha. Memang ini tidak menghalangi kita berdoa karo mantoe, tapi mun kula bolak-balik. Doa kita setelah terpelajar kok malah ndadekno sirik. Kenapa gitu? Jadi kita ku cek elek dadi manusa. Zaman Mustafa rong iso ngaji, rong iso ndonga, yo wis tau kelar mangan. Yo tau kesampean hajat. Tapi sakwise iso ndonga, sawangane setiap kita untuk nikmat krana donga kita. Kapan kita tambah terpelajar atau tambah bodoh? Zaman kita orang iso ngaji cek bodoh cek cilik, mulai dolanan melenteng manuk sampai mancing iwak ya tau untuk tenang. Krana nikmate Allah.
Ya bareng iso donga lho, mandi to donga aku harus marut untuk iwak. Jadi kita ini seringkali dibodohkan dengan ilmu kita. Mulane sindirane Allah innama utitu ala ilmin indi. Nah, jadi dosane Korun. Mbah Korun, kamu kok bisa kaya raya kok? Iku sing dihikayan Allah. Korun jawab apa? Innama utitu ala ilmin indi. Aku iso sugih ngene mergo ilmu pengetahuan. Jadi kita harus sampai kaya Korun. Kita donga-donga hormat. Kalau setuju, misalnya sampean di masalah kita donga ning Allah setuju. Tapi donga yang menciptakan tauhid. Artinya kita donga ning Allah mergo yakin yang bisa menolong hanya Allah. Ini donga yang melahirkan tauhid. Tapi juga sampai kewalik ngene. Menggo ora donga ora kasil. Lha Allah ngersakno sama ora donga tetep kasil. Zaman kita belum berdoa, belum bisa berdoa atau sering dapat nikmat. Ya sering ketolak balae. Zaman kita cilik, zaman kita awam. Tapi setelah kita berdoa kok justru nyimak imane be donga. Ini yang salah. Paham ya? Mulane dawuh Syaikhul Qadir la takhtar jalban na'ma wa la taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Istarataha amla. Zaman kowe urung tok njal hidayah, menan nek Imam Ghazali komentare elek meneh. Umpama hidayah itu berkat dongane sampeyan. Ra gak ana wong abangan untuk hidayah. Lah zaman abangan mesti ra ndonga njal hidayah. Ya. Tapi gara-gara kita harus nyai tamu modal 3 tahun, sawangane kabeh mergo donga kita tirakat kita itu kan. Lha zaman rong modal 3 kowe kok iso kepen mondok hidayah dadi. Lha zaman sampean untuk hidayah. Zaman di Rumanto Markai, zaman Sarujona. Zaman Sarujona orang Siro Jamuniro. Zaman Sarujona, lho iku kan ora roh carane donga, ora roh carane takarruf. Zaman untuk hidayah pertama faktor rokok. Kan faktor pangeran. Tapi setelah kita roh donga, sawangan semua ini faktor donga. Jadi kita saja nih masalah nikmat kudu kita yakin bahwa yahtas subi rahmati mayasa. Jadi ukuran nikmat ya asa, ukuran hidayah ya asa. Ya di mayasa ila suratul mustaqim. Tapi ulama ijma urusan hidayah itu ya asa terus. Ukurannya kersane Allah. Cuma itu tadi setelah kita terpelajar itu mau sampean zaman di hizib nasor. Ah ya selamat orang apa-apa. Judi ora mati, ora kesantet. Itu beri hizib nasor. Mati tolak balik, tolak santet kok keren. Aku ora apa-apa. Jadi sebagian ilmu menciptakan kita mundur ke belakang sebenarnya cara hitungan tauhid. Padahal jelas cara Nabi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Umpama kabeh wong sak donya sepakat ala ayaduru kabisa'in la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah dengar hati sak wonten wong sak donya sepakat kepen madharati kowe la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah ndak bisa memberi bahaya kecuali kayak ini. Allah ku lucu cerita Harut Marut ngene-ngene, fitnah sihir ngene-ngene, tapi tetep aja keputusan Allah. Sebutin wama bidori nabiin ahadin illa bi'id. Bila pada akhirnya itu tidak ada madarat kecuali karena kersane Allah. Paham ya? Jadi kita dengan Allah faktornya, misalnya sama di musibah. Itu kita dengan Allah itu mempertegas tauhid kita bahwa hanya Allah yang bisa menolong. Tapi aja bertaruh tanpa doa aku gak selamat. Keliru sampean, berarti sampean darani Allah mbok dikte mek dongane. Iso wae sedurunge sampean donga wis dislametno Allah gitu. Jadi nek Allah ngitungnya zaman nyelametno sampean cara Allah karena saya berkehendak. Karena saya ingin menyelamatkan. Allah tidak bisa didikte oleh donga, tidak bisa. Jadi donga kita mempertegas tauhid kita bahwa kita hanya berharap dengan Allah, yang bisa menyelamatkan hanya Allah. Jadi walik-walik betul ya. Terus mulane bener Syaikhul Qadir. Jadi makom ampun dhuwur. Ini ku hitungane la takhtar jalban na'ma baladatal. Ini mumpung populer. Mergo sampeyan bisa marakiban. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Wal bal wa halatun fika wa ingkari. Fasallim lillah bi kulli yaf'alu ma yasha. Ini sudah masalah-masalah sing prinsip. Tapi nggih ngoten ilmu umpama kaya kula kabeh ya donga-donga ora mandi. Kabeh tapi sampean yo ono juga ilmu kelas tinggi donya rusak. Kaya isu ninja iku ya penting. Kok dadekno dukun-dukun sugih tenan. Dadi wong iku nak bener ra dadi rezeki. Lan kula tamen dari Gus cara jenengan ninja piye? Ninja untung nang ngagem Gus Maksum sugih kok ninja. Rozi sampean tuku keri. Rusen kanca-kanca kiri Rozi tukang masak. Itu ninja ya kartu mobil keri. Doktrine laris. Dadi nawang ngertakno yen ngoten rei. Wis keben. Tapi ke jomel-jomel umpama ora ana donga kita selamat ya kersane Allah. Ya mau. Tapi gara-gara digotri, muntah gotri sitok ngrusak tauhid.
Mau orang ngental gotri soalnya cara apa sampai tetap selamat sakit nonton sampai gak usah ngental gotri ya tetap radi ninja radi bunuh tapi gara-gara ngental gotri kok malah mati loh gotri ini gak ada apa-apa jadi lucu ini jadinya ilmu yang rusak jadi kacau Dona sing kayak gotri gak masalah rusak lu duit sama rusak rugi duit bayar ini tapi tem rusak Dona sing untuk duit rusak sungguh untuk duit saya tuh gotri kalau kita rusak sungguh untuk duit dan sampai wes kehilangan duit kehilangan iman nah ini teman niat sudah kau apa mbak sudah kau mbak jika ikut dia nabi jauh takut kalau cara dari dia ada mati lah tuh bang takut bayang itu semua di paten ini jalan tahu kau terima aku lah pribadi tapi bukan fatwa nih pulau Sami. Dari bangsa ini. Jadi sindiran Allah jelas. Jadi Allah nyeritakno Qarun iku dosa. Mergo zaman diarani sugih jawabe Qarun innama utituhu ala ilmin inti. Jadi aku iso ngene iki mergo pengetahuan. Contoh paling gampang zaman sampai untuk hidayat. Kita kan gak tahu dengan hidayat. Zaman kita cilik ya ora tahu kepengen ngalim. Ngerti paringi ngalim mbek pangeran, diparingi iso ngaji. Paringi iso ngaji malah kurang ajar niku. Ono santri ngalim jare barokah. Santri kecelakaan jare kualat dekne kok terus dadi pangeran. Lah akhir sing ngalim jare barokah dekne, sing kecelakaan kualat dekne. Menangan terus. Artinya posisi kiai kan terus menangan terus. Baru nak ngalim barokah dekne. Nak kecelakaan kualat dekne. Padahal sakit mawon nak cara hukumnya apa jelas kan? Santri sing kecelakaan ini pancen ndak ada orang hidup ndak punya musibah. Cara Allah ndak ada hidup yang tanpa musibah. Podo santri iki ngalim ora ono generasi gak diparingi ngalim. Iku wis dadi tugas Allah tiap generasi mesti wonten sing napa? Ngalim. Nah, jenengan dadi kiai ilmune ngoten meskipun perasaane santri baru kaya mbayai kula ngalim. Lho nek santri sing ngene ora gak apa-apa kan mboten rusak tauhid kan. Sing repot kan kiai ini sing ngomong kan dadi ujug. Nggih. Lho ngeten lho, aku dikei sampean tak kei dhuwit kula, sampean wah cara dikei dhuwit Gus Pak kelar tuku beras. Bener sampean niat pancen tenan tukune beras. Tenak kula kan keliru, cara tak kei dhuwit keramangan kan keliru kula posisine sing ngekeki. Paham ya, dadi ilmu itu sensitif, cara Allah sensitif. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu 'alal akhirati bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Wala taqulan aja ngucap sira kabeh iman maring wong ibtalu kang den pateni sapa man fisabilillah. Kowe aja ngucap amatun. Utawi mereka iku mati. Balum balik utawi wong akeh wahya urip kabeh. Jadi wong sing mati fisabilillah hakikate urip. Wala kila tasurun tapi ora ningali sira kabeh. Ini kalau tak cerita menyangkut mati. Cara Allah wong mati saya juga mati. Jadi aja sampai kowe ngucap karo wong sing mati saya iku mati. Balum ahyaun wala kila tasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ra. Itu mergo ngeten kula nanti mau teng kitab-kitab kados teng Imam Ghazali teng. Jadi menyangkut mati ngeten. Menuso itu hanya istilah pangeran sampean mau teng surat Rum. Jadi walakinna sira menanas layak lamun. Istilah pangeran layak lamun wonten kali. Layak lamun itu tidak tahu. Manusia itu kebanyakan tidak tahu. Terus Allah damel badal, cara aku damel badal. Ya alamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui manusia itu zahiran minal hayatid dunya, sing nampak dari kehidupan dunia. Misalnya ngeten, sa'alim alime wong masih wali sumber langit. Nak darani mati wong sing wis gak bergerak jasate. Gitu. Tapi orang tidak akan sampai pengetahuan bahwa roh itu tidak pernah mati, hanya pindah. Intiqalur roh minal alami fana, dari alam rusak ke alam bako. Sampai agak percaya jajal yang perasaan ini sampai enggak. Sampai nak dewean tahajud atau pas munajat. Apa iso sampai bayangno sing jenenge kematian. Mesti mboten saged terus pun masa saya bisa berpikir ini tahu-tahu nggak ada dalam peredaran sama sekali. Sampai bisa bayangkan kan betul sakit. Sampai bisa bayangkan mati dengan arti kecelakaan terus mati jasad nggak berkutik sesakit. Tiba no, saya yang pernah bersejarah tahu kiri, tahu suge, tahu mondok, tahu macam-macam dengan segala perilaku kita puluhan tahun, kok ujuk-ujuk hilang kok peredaran? Apa mungkin? Sama sakit bayangkan ujuk-ujuk hilang pikiran sampai. Terus hilang dari peredaran Adam. Bukan sakit. Lah yang diketahui manusia itu kira menal hayat di dunia. Yaitu ini penguripan dunia. Mulanya wonten sebagian ulama ngendikan sebetulnya semua sains, semua ilmu pengetahuan
sanurihim ayatina fil afaq. Itu untuk iman ilallah. Contoh paling gampangnya tadi. Ketika kita miskin karo mantel. Ketika kita miskin, itu bayang nongin. Anakku ora kelar mangan, mari ra duwe beras. Anakku ora kelar mangan, mari aku ora kelar tuku susu. Iku cara manusia mesti begitu. Hampir sampean ngeluh, Gus kula melarat Gus mangan mohon kangelan. Artinya ora duwe dhuwit, ra kelar tuku beras. Tapi nak cara Allah jelas boten. Nak cara Allah jelas boten. Kan yo akeh sugih blegedhu tetep ra iso mangan, mergo tercekat lehere. Mbok wetenge rusak. Mbok saiki lagi koma. Artinya apa? Betapa bodohnya kita dengan segala fakta banyak orang punya beras, punya uang tapi tidak bisa makan karena kondisinya koma atau kondisi tenggorokannya tercekat. Iku artinya mengatakan karo manto. Betapa bodohnya kita lagi ra iso mangan. Wae munsura marga ra duwe beras, mulane aku ra iso mangan. Padahal nak cara Allah tetep Allah terus. Nak cara Allah kowe ra iso mangan, ya mergo tak kersakno mangan. Cara Allah tetep mergo cara Allah. Beras itu gak penting, wong apa iso gawe beras toh ra iso mangan. Misalnya wong koma. Tapi selalu kita ini zahirun hayat dunya, yang kita ketahui itu zahirun hayat dunya. Jadi unsur Allah itu kalah dari Rabtul Adat Al-Adi. Dari cara Imam Sanusi yang menjadikan kita sering kufur, sering murtad itu karena Rabtul Adat Al. Jadi membiasakan mengkaitkan adat sing adi, adat sing adi. Misalnya saya ini makmur melarat, anaknya ra iso ngombe susu. Mari nanti duit kok murane nanti susu. Mak anakku kuru mergo kurang gizi. Ini memang pengetahuan manusia ya alam ghairum nal hayatid dunya. Nah cara Allah jelas, Allah itu tahu betul elemen-elemen di iri cilik tahu betul. Artinya Allah tahu betul meskipun gizinya cukup. Allah itu ya elemennya kelainan tetap buruk. Lha nek bagi Allah takon ahli medis. Wong paling ngerti ilmu saraf, ilmu apa tetap ngerti bahwa gizi tidak segalanya, tapi juga kelayakan saraf-saraf yang ada di tubuh itu gitu. Misalnya gizinya penuh anak juga, tapi Allah kayak kelainan yang ada sistem pencernaannya atau sistem kan tetap nggak bisa gemuk kan. Artinya bagi Allah unsur yang dirumuskan manusia tidak mesti segalanya, nggak mesti segalanya. Contohnya ngeten, jadi misalnya mari peteng aku raiso delok, lara peteng lagi dia picek raiso delok. Cara Allah kan tetap ngoten. Artinya apa? Saat kita sok tahu sebetulnya hanya sebagian kecil saja kita ketahui. Misalnya kita ngomong, wah peteng lan raiso delok. Nah cara Allah jelas. Raiso delok ora ono apa, mergo cara apa? Padahal lah nek tak picek sampe apa. Artinya unsurnya banyak sekali ya. Nah, dalam hidup kita itu sering ya alamuna zahirum nahaya di dunia selalu nganggo ukuran zahir terus. Nah, baru manil akhirati huwa film ukuran sing menuju akhirat kita lali. Misalnya ukuran sing menuju akhirat kan karwan kabeh unsur krono Allah kan lali gitu. Isen kan kita gak keren, gak intelek kabeh kok Allah kan gak keren. Padahal unsur barang lahir malah bodoh ini bang. Misalnya sampean unsur raiso delok krono peteng kan bodoh. Misalnya padang lah sampean picek kabeh. Berarti kan unsure ora iso delok mari peteng misalnya padang gue pijak ora iso delok berarti syaratnya delok ya iso delok iso melek padang ijek keliru malih melek padang tapi gue ora terlintas ning pikiran ora iso delok sampean pas nglamun ini suasana padang sampe itu liwat wayu gue iso ora delok kancam pinggir lho saat detik itu juga artinya kan yo padang yo meripat melek tapi ora iso delok karena enggak mungkin dalam satu pikiran dua objek. Itu artinya betapa faktor Allah ini penting sekali. Paham ya? Tapi kita itu tauhid kita rusaknya karena Rabtul Adat Al-Adi. Menurut Imam Sanusi itu bahwa kita ini dibodohkan oleh adat. Ini sama Imam Sanusi nyontohkan. Kalau kertas kamu bakar, ini mesti kita akan bilang karena api maka membakar kertas ini. Sehingga kita mengunsurkan api ini segala-galanya. Kita lupa bahwa mana itu setiap saat bisa datang. Misalnya gini, kita baru ngomong pas kita nyalakan ternyata orang angin atau hujan salju kan langsung iso bakar. Berarti betapa api ini bisa dilawan oleh hujan salju atau oleh angin. Nah, kalau hujan dan angin yang bisa melawan api, kenapa kita tidak pernah sih berkeyakinan Allah bisa melawan api? Itu menusuk saking bodoh ini, sampai itu diterangno. Api tidak bisa bakar kertas kalau saat kamu bakar datang salju atau datang angin. Podo-podo makhluk ku iman itu. Tapi kue orang iso iman, api itu tidak bisa bakar saat dikesan orang bakar loh. Allah angin itu bisa menang angin. Lawannya lebih nyaman tak? Itu artinya dalam manusia betapa kita ini mau jadi ceria. Segiailah loh, nah itu.
Ini tau ke kelas tinggi, tapi rasa kelas tinggi malah rusak. Mereka kadang ra kelas tinggi jadi rezeki kayak susi ninja itu. Justru karena orang itu iman mbak kodri, jadi rezekinya ngake. Dan itu kita tidak bisa ngelawan rezeki, kan sensitif. Contohnya ini, kasus Romanto, mau wong sesuai sunnah Rasul, artinya nak sholat itu nggak jubah, banyak itu apa itu? Justru gak sesuai sunnah Rasul. Akhirnya wong butuh ketemu model itu. Dengan tuan nanti tanggung tikus, cara jenengan nggak jubah itu sunnah Rasul apa adat lu ngarap, cangkemmu ya. Moga daerah di sunnah Rasul sarung atas apa? Daerah ini sunnah Rasul tenanan nggak bujalu jubah, repot kan? Ngomentari tidak coba sunnah Arab, sunnah Rasul. Orang Arab nakal itu coba nih pakai nada. Repot kan itu ilmiah, repot ruwet. Ini sih nak ilmu pengiran nanti mati nih. Paham gitu? Jadi alam kurang gue kira menal hayat itu. Jadi senengannya manusia itu nganggu ukuran dohir il hayat itu. Paham? Lah ini termasuk mati, yang nggak Mas Imranto. Jadi itu Mas Ahmadun misalnya mati itu cara Allah orang. Mungkin Allah nak narifi mati orang. Mati ya intikal jasad, intikal roh, pindah roh sampai alam fana ke alam bakok. Jadi intikal tidak pernah mati. Nanti misalnya saat ini juga si amati kan langsung menghadapi alam lain. Bahkan wong reison mas berbayang mati. Tak kalau wong paling kafir, wong iso bayang dari Adam, dari ada menjadi tidak ada. Roh, mboten sakit. Teman iso bayang mati. Masa aku tahu berperilaku menyenangi itu hilang meneh kok peredaran. Terus bayangan di sampean itu akan ada terus sambungan dari hidup. Nah itu berarti mengerumuskan tidak ada mati itu lebih mudah sebetulnya. Bang, ya nonton dawuh inama khuliq tulil abad, sekali kita diciptakan artinya untuk selamanya. Nyatanya gak iso Mas Hermanto, sampean bayangno terus tidak ada masa depan ini, sampean iso bayangno. Ujug-ujug jenenge Mustafa hilang kok peredaran. Tetap bayangno buat disiksa, bahkan orang kafir, wong Kristen, wong Yahudi itu diruangi perang agama kan terbayang hidup kemudian kan. Cuma cara versinya beda itu, orang Kristen meyakini pertolongan Isa Al-Masih ditebus macam-macam. Makanya wala taku lima yuktalu fisabil ampat. Jangan katakan wong sing mati fisabilillah itu ampat. Nah bal ahyaun wala gila tasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ora. Lah hakikate niku sing cara Allah. Nah wong sing mati ora mati saya itu hakikate mboten mati, ya cuma ora terhormat. Jadi bedanya nak mati saya itu arwah. Utai piro-piro ruhe suhata fi khawasi litu yurid. Ing dalam piro-piro telai manuk khudrin kan ijo-ijo. Tasrahu kang istirahat apa arwah fil jannati ing dalam swarga haitsu saat. Ya hadisin kita wala kila tasurun tapi ora roh sira kabeh. Wala natwan aku yaktine bakal nguji ingsun kumi sira kabeh bisa ing lawan sidik minal khofi sang rasa wedi. Kowe mesti tak uji sedikit rasa takut waju ilan nesu. Wanaksil lan kurang dal amal sing pira-pira dosa, pira-pira dunya wal anfus lan pira-pira jiwa. Wa samarat an pira-pira buah. Wa basyiris sabirin, wa basyir lan nyenengno sira kabeh sabirin ing pira-pira wong sing sabar kabeh. Jadi dalam kehidupan ini mesti kowe tak coba sedikit ngrasakno wedi, ngrasakno lesu, ngrasakno dunya kurang lan jiwa kurang. Bikotli lan dipateni kok pas perang wal mauti lan mati wal amrod. Kadang wong mesti ngalami masa-masa sabar. Mane wong kudu ngidolakno wong sepuh. Jadi kuwi salim-alime wong nom ora oleh mimpin teman-teman. Kok sak kula ngoten niku ora oleh mimpin teman-teman. Piye wae cara mangan uyah rong akeh. Dan wong kiai sepuh misale sak badhe mati sak bangun ngalami sakit. Cara bojo mati wis tau, wong tua mati malah entek. Kita kan rong mati ngalami akeh-akeh. Mbak Mas Pur ngalami pinten? Enggak. Nggih. Nak wong tua mun kathah, wong tua jelas ilang kabeh, mbah ilang kabeh. Bojo kadang wis ganti, anak kadang ilang loro. Iya, tak sabar-sabar kita lagi kehilangan wong piro. Nek boten saged amat riyen nak kaitane ketokohan kudu wong sepuh. Nak ngalim saged, dalam ngalim saged, tapi nak ketokohan boten saged. Tokoh butuh proses panjang, jadi ngalami kabeh nama. Wa samaratan biro-biro buah, wa basiri sabirin lan nyenengno sira kabeh sabirin ing biro-biro sing sabar. Alladzina rupane wa kaida sobatun nalikane mekenane alladzina hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna satuna wa lillahi kagungan wa milkan apane kepemilikane wa bidan lan kawulane ya falu bina masa wa inna ilaihi raji'un bil akhirah fa ijazina. Moga males sapa wa nang kitab hadis. Iku ing hadis ana dawuh ngene manis terja ing dalem musibah ajaruhu. Sapa wong sing istirja ing dalem musibah ajaruhu mongko gaji iman sapa wa fiha. Wa khlafalan ganti sapa wa li ngatas man khairan wis bagus. Wa
wafilan ing dalam hadis ono ngene anak misbahan nabi saat temene lampune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku topi amati apa misbah Pastar cak among istirja sapa nabi lampu mati nabi dawuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un faqala ta Isa inna ma hadza misbah mau lampu kanjeng nabi faqala mung dawuh sapa nabi kullu masal mukmin fa musibah kabeh barang sing ngeleki wong mukmin fa musibah arwa Abu Daud marosi ulai kalihim sholawatun utai wong sing sabar iku untuk sholawat manane sholawat itu maghfiratun min rabbi sangka pengirane ulai wa rahmatun rahmat ulai kam inna sofal marwata min syairlah ini kalau badai pamit, kalau sesuk insyaallah berai. Masalah kalau sesuk Mas Bro, kalau badai manggi kisah menawi sesuk. Lah yen pokoke sesuk jelas berai. Kalau jadwale badai manggi kisah. Kalau niku susah Mas Bro. Kalau niku sepanjang istihad panjang ruwet. Ini mumpung ana Kang Ahmadun, Kang Romanto, Kang Mustofa. Berdadi ke khusuk kiri tenan, posisine dikai tenan. Ngriki suke kedunyan tenan. Nah tengah-tengah wanget ya suke ra kiri. Kiai paling topo, cek Kiai Sahal, cek Badim Yati Bandar Gelang, Kiai Sobo, cek Kiai Memun, tak takoki mesti ra iso jawab. Kula nate tanglet bangun, sinten mon Kiai paling alim sundul langit temen takoki ra iso jawab. Mbak, Kiai apike melarat terus sugih. Nak melarat dari dadi kiai ora sukses. Nak sugih mesti darani kedunya. Sedengan ora ono ukurane. Kadang kiai nakal jawab, pangeran ora iso. Jadi kadang dikai sugih kana Nabi Daud Sulaiman, dan dikai kere kana Nabi Ayub. Artine ora iso wong sitok terus kok biasa. Lalu apa tuh? Sampai istihad mesti repot. Kalau menyangkut pilkada mesti repot. Nak kiai ora terlibat belas zaman tim sukses. Enggak sih jadi bupati sopo ora diwong tenan. Tapi nak terlibat tim sukses, ya kotor tenan. Sampai biasa elek-elek Ahmad dulu kepengen Bantul lebih baik. Di antara Bantul lebih baik mesti butuh karena prostitusi, karena perjudian, karena dan itu yang beri otoritas bupati. Tetap orang beda nih saat kita berproses ikut dadet, no. Minimal bisa ngandani. Artinya dua potensi paling enggak dua potensi untuk ikut dadeni Bantul, skala Bantul. Tapi nak ikut tim sukses, juga kena tenan, ya kedunya tenan, ya ngawur tenan. Tapi nak ora, ya banyak dua efek gak di kesempatan amal ma'ruf nahi munkar. Dalam konteks Bantul, sama tak BTS sih. Kue ra gelem ngancani BTS, ora gelem ngancani rondo tangga. Yo nanti kesempatan marah naik mungkar tenan menjen budi tenan. Tapi kancaran yo coba tenan. Jadi wis repot. Wis pangeran bukti kersane ora ro. Mbok kiai sudah lagi terus jawab nang ngono. Wis pancen sunat tuwa. Yo sampean jajal. Kowe ditonggo ayu elek. Rondo. Kowe dicoba kan gak marah. Ora tau sudah kok tenan. Ora tau ngamal tenan. Barang pertama orang sing ngamal keren mbek supir digendak di sini. Ah, masyaallah di belakang kamu sini. Padahal iso wae cara Allah, asal usul di sini perkara kepedulian kok kiai. Sehingga kiai enggak ada simpati. Orang tuh ngamal bel, matur terus melayu. Udah dicoba. Tapi gara-gara punya melayu ora ngamal bel. Gara-gara gak ngamal bel, gak tau sedekah bel, yo gak ngelahirno simpati. Sing simpati supir. Lha ini kalau urut-urutannya masalah. Jadi soalnya sebagian kesalahan masyarakat, soalnya kalau salah Mustafa, salah sampean, salah kita kabeh. Mau masalah jelas ekonomi, kira atau sudah kok kiai gak simpati belas, anaknya ngamuk be fatwa, gak tuh sudah kok belas. Ajar padahal kiai ini ngerti, mau sudah kok roh gak kuat. Kiai ini nafsunya gede. Lega ini kalau sama munafik dari mulut, jadi nak istok ngono iku ruwet, istihad istok ngono iku ruwet. Mulane wis pancet mboten saged ilmu nih. Semuanya ini bener, kiai bersiswa pancen cerita bahwa fiktif ora masuk akal. Karena jadi kiai bingung gitu. Jadi itu malah contoh paling nyata jadi kiai. Ono rondo ayu konsultasi mbek sampean. Wis mesti bingung sampean. Mbok layani kecoba tenan, mengko yang mana pas-pasan ae. Ora mbok layani, malah konsultasi ki aku ya Evan. Jadi akhirnya apa? Dan contoh paling gampang kayak tragedi Gus Mek. Sebagian wong iman kayak ngono, padahal roh Gus Mek ning tempat-tempat nakal. Tapi sebagian sing khusnudon iki pancen ngoten piye kene dari BTS nek dhewe tau teko ning Kota Baru, ning Sarkem Pasar Kembang. Kan gak mungkin ngandani tamu teko. Tapi ke teko ya bertaruh reputasi tenan. Menyangkut dunia nggih ngoten, kowe di umat sugih, ya to mak tenan, ora wong sugih.
Tapi di umat kiri ora kalah resikane istibat memperbudak. Madun di umat kiri, jadi pro wong kiri, jadi apa? Gara-gara di umat kiri mana istibat, main kongkon, main suruh, main ngatur jadwal itu terus soal istibat ngatur-ngatur wong saya enakmu. Mulane ini pengalaman Mas Bro, jadi berbagai tragedi itu kuat ulama tak tahu ora ono sing iso jawab, mbok piye kersane Allah menjen ngoten. Mulane pangeran bos pundi kersane. Contoh paling gampang Islam teng Amerika, teng Kanada, teng Australia. Wong Islam soleh ora wani spekulasi dakwah Australia. Orang Australia ayo wong barat itu mesti do katokan cekak. Dadi bayangno ora iso nembus. Mesti kecoba. Akhirnya sing go Islam ning kono wong sekuler, orang yang melihat itu tidak masalah. Akhirnya Islam ngono ning Eropa malah liwat wong sekuler. Jadi pangeran kersane ngono. Tapi Islam ora iso ditulang punggung wong sekuler wong cara berpikir materialistik. Panjen kersane pangeran ngono. Wis do ngono sepundi. Saiki Islam ono ning pasar gara-gara ono santri gak ngalim, kok nak ngalim mesti mulang pondok kaya kulo. Islam ono ning pasar gara-gara ono santri apa sing ngalim akhirnya dagangan ning pasar kan. Akhirnya Islam do pasar-pasar kok ndi-ndi. Wis do ngono iku kan. Iku wis siru, wis ra iso denalar ra iso. Akhirnya ono Islam ning Amerika, ning Kanada, ning Israel. Tapi orang sekuler gak bisa jadi tulang punggung Islam karena cara berpikir materialistik. Mana kula nanti takoi. Kalau nanti debat kusir di santri, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Misalnya ngucap tok rato ati masuk dakhalal jannah. Santri itu meyakini cara berpikir pokoknya ukuran kuati. Jadi sementing kalau la ilaha illallah maknanya mukhlison kok ati ini la ilaha illallah. Tak takok ini, kowe nak dolanan di timur-timur. Rom nak ana umat Islam iki ada keberanian ada. Kola itu penting, sama nasi neng kota, atau neng daerah Kristen di Australia, di Amerika, atau neng timur-timur, atau neng NTT. Sono wong wani azan. Itu butuh keberanian. Bagaimanapun kita nyaman di Jogja di kota, cek krungu azan, krungu wong wiridan. Hanya keberanian kola, keberanian melafalkan itu satu keberanian luar biasa, punya efek yang luar biasa. Sampai saya yang memantau kondolan neng NTT, bingung, yuk darul kufar, krungu wong azan. Itu krungu wong wani muni la ilaha illallah. Penting tenan kan bagi sampean. Lah umpama kok la ilaha illallah nganggo akidah santri sementing ngati wong tapi kabeh rawani kola, rawani jer. Repot to sampean. Iku sirine Nabi kenapa dawuh teman kola la ilaha illallah. Jadi tidak sekedar keyakinan, keberanian itu juga harus ada. Mana sampean kudu syukur mbek Muhammadiyah, mbek NU sing teng kota-kota. Keberanian mereka bikin jamaah, bikin masjid, adzan terbuka. Ini menjadikan komunitas lainnya berani. Enggak kabeh agak berani melahirkan masjid jamaah. Ini susahnya kan. Sampai wani nih satu komunitas, sing wong muni la ilaha illallah rawani, adzan rawani, jamaah rawani. Meskipun mereka Islam semua. Mboten wonten. Nah itu sirine kenapa fasda bimatuk maru. Tetap sebagian amruh kudu fasda, kudu harus ditampakkan. Tidak bisa kita hanya ngukur hati gitu, karena kalau sudah publik sudah repot gitu. Misalnya sampai jajal dolan yang NTT, atau sampai kerja buruh nih gue ngomong, suami menilai itu aja merah kan bukan aku Islam kan? Lo kayak tadi ngotot. Ambulan nih, nak sampai moco persisi hadis itu mesti bener kulo. Mereka hadis itu persisnya gini bener. Tapi kan bilang, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu nak sampai mau teng Bukhari teng Muslim. Itu dibarengno hadis tentang Abi Thalib. Jadi Abi Thalib lama hadarul maut itu kan karo kanjeng Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. He pamanku sampean muni la ilaha illallah. Satu kalimat sing mengke kula saged bersaksi ning ngarepe Allah, ning kersane Allah. Itu artinya apa? Abu Thalib itu kabeh ulama itu kata-kata ijma dia itu mati dalam keadaan iman. Artinya meyakini Nabi itu Nabi Muhammad itu Nabi. Tapi dia tidak punya keberanian tidak punya keberanian ngelafalkan. Dan itu punya efek luar biasa. Akhir Abu Jahal ke kafir karena orang yang dihormati toh berakhir nggak mau melafalkan la ilaha illallah. Jadi keberanian melafalkan ini satu iman tersendiri. Paham Mustafa ya hari ini. Jadi rasa sekedar hati. Mulai istilah Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Jadi kan muni ya. Aku mungkin saya ini nanti rasa itu sukses. Jadi mau Abu Thalib itu talafut itu luwih aman. Nanti ini rata-rata ulama meyakini Abu Thalib itu iman. Membuktinya oleh nulungi Nabi kalau mau iman lah. Kok diriwangi bela Nabi nggak iman.
Paham Mas? Berarti keberanian melafadzkan itu penting, keberanian melafadzkan itu penting. Jadi tidak sekedar iman. Karena kalau kaitannya dengan orang lain, kayak Abi Thalib, Nabi, sing nyeksa ini pun repot. Ya benar tahu saya bisa tuh dari kok ganti tulis sebagai bocah-bocah. Jadi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini nak cara keyakinan kula, memang tidak hanya hati, tapi wonten keberanian kula. Karena kula itu punya efek luar biasa. Yo contoh gampang, bagaimanapun sampai lunga teng Jawa, saantero Jawa nyaman, mergo kan kok ning ndi yo ana azan, ning ndi ana komat. Umpama diparil. Azan erawani. Komat erawani. Oh, tengah kabeh. Dados sing sampean goleki nggih tengene bab mangkola lelo dakhalal jannah itu termasuk wonten riwayat. Jadi mangkola lelo dijejero hadis peristiwa Abi Thalib. Ini saat Abi Thalib berada kabundut itu Nabi ngendikan ya ami qul la ilaha illallah kalimatul asyhadu laka biha indallah. Paham ya? Jadi kudono kaulu, kudono pengucapan. Mergo sing kaitane mbek wong liya. Dan pengucapan ini efeknya luar biasa. Sampai gara-gara di kota ada keberanian jamaah, Pak Harto ada keberanian bikin masjid Pancasila. Mbok piye niate, keberanian fisik itu penting. Karena fisik ini akan mengantar ke gerakan moral. Kalau sudah ada fisik itu banyak repot. Saat ini ngeten, moral ana Ka'bah sing fisik, itu ya susah orang Islam. Meskipun fisik itu tidak segalanya. Tapi mulai ulama nak ditakoi, al iman waktu zaman riyen, zaman Imam Ghazali, Imam Syafi'i, al iman apa kaulun, wa fi'lun, wa amalun sih jawabnya telu kaulun, wa fi'lun, wa amalun. Karena keberanian kaulun itu penting. Wa fi'lun jelas ya perilaku kita kayak sholat kayak apa. Paham ya kabupaten. Jadi bukan sakit kita ngandalo, sementing hatiku ikhlas. Ikhlas nak ana sing ikhlas nang ora dikale kok santri. Saking kirene itu. Aku ora tau zakat, ora tau sedekah, sementing ikhlas. Ikhlas nak ana diamal sampean yang kayak di 10.000, terus diikhlasno di 10.000 ikhlas. Ora harus dikene ikhlas siapaane. Jadi tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi orang amale lagi mbok ikhlasno. Di sampean nimbang masjid 100.000, mbok ikhlasno bener. Ora amale ikhlasno apa? Ikhlas ya aman. Lah iku mung bisa. Jadi nanti sing tak ikhlas ku sesat. Iku buang amal pamer. Lah sampean malah mengikhlas apa ya? Oh tadi ikhlas kan ikhlasul amal. Lillah dadi amale. Ora amale ikhlas. Mene wa alam pemerhajat beda minasukal marwatai.